Elona themba endilizisayo apha kukuba silisebe sizabaxhasa. Amagosa ebethunyelwe apha azowujonga akhangela umyinge nomonakalo owenzekileyo afumanise ukuba eyona nto iphambili esinokwazi uyizisa ngoku kukuba masizise ukutya okanye ifeed for ezi zisindileyo izilwanyana. Nokuthi siye sabathumela oogqirha bezilwanyana babeze apha bayazinyanga ke ngoku ezi zisindileyo, ezinye zazo seziphilile. Kodwa ndiyafuna nangaphezu koko ukuba masilenze iphulo lokunika abantu umyalezo wokuthi masithetheni ngezi zinto ukuba makungatshiswa amadlelo kuba anobungozi kutshiswa amadlelo. Kodwa ke ukuba sibona kufanelekile uba kufuneka etshisiwe ngoba bakholelwa ukuba ibantle emveni koba etshisiwe, mayenziwe loo nto ngendlela elungiselelweyo. Kuthiwe sawutshisa eliya imfuyo yonke isiwe kwelinye, litshiswe ligqitywe kugadwe umlilo ungayizi endlini, kutshiswe elinye njalo njalo. Kodwa uba siyenza njengoku haphazardly okanye kukho abantu abavele benze, kufuneka sithethisane sizinkokeli zokuhlala nabantu ngokujikelele. Kuthiwe siyale nabantwana bethu uba mabangawuphathi umlilo emadlelweni kuba enza umonakalo ufana nalo. Kodwa sinethemba ke ukuba zifanga zonke kukho eziphilileyo njengoba sixelelwe, ezizishiyekileyo noko zawuphinda-phinda zivale nesasikhewu sezazifileyo.